Asole chingara maiba Assam gitasa guri bajokna. Degimde walengaha. Uara mai bimingchim bro? Ha? Biming mai mingachim channel-ni? Channel-ni? Zeroit Vlogger. Zeroit Vlogger. And Motobakti angjok mikkangchi. Degimnade ia mikkangode Galsrang mo. Galsrang also have YouTube channel. Cha·pre tatjok iano. Cha·jokode suk ong·isa cha·nanga mo ripengrang. Ma·sina sikenga jemangan mendeni na·song comment ka·e aganbo ripengrang. Degim. Okay, de. Oh, bill bai. Ripengrang da·ode chinga ia Songsak Junction-o sokbaha dakemnade gipa ramako ibaengaha. Ua diba angade ua songkode ma·sijan diba Mendi area man·anisan ma·sia. Iako Songsakona ianggen, Songsak Williamnagar. Dakemnade bachi hagai. Oh. Okay, ripengrang da·ode ia Mendioni anga video ge·sa start ka·angtaenga part 2 ian Mendi, 1 Mendi Police Station. Dakemnade uan cha·ani cha·na gita am·enga chinga ia Hungry Care Restaurant ua. Dakemnade uano cha·ani cha·emnade uan maibachi Songsak gita iangencha. Songsak to Williamnagar mo, Songsakoni Williamnagar iangen, dakemnade chikade chel·jok. Desi Turaoni Paikan, dakemnade Paikanoni Mendi. Mendioni da·o ge·sa start ka·angtaenga uan Songsak chel·ade chel·ajokne dapile chel·jok dakemnan video ro·ani gimin anga part 2 tarienga ripengrang dakemnade na·songna uachi and Shubham is here. Aro ia Gautam. Dakemnade da·o iano cha·anirangko order ka·a, tango cha·ani cha·manjoko grongpilaina mo. Ripengrang da·ode chinga uanoni ipilna gita am·engjok ian Shubham. Hi guys, da·ode chinga ong·katna am·enga. Na·songde channel-ko like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·bo, 30,000 ong·na am·enga. Oh. Bang·ja mo. Ha. Ia video-ko shoot ka·mitingode baita da·o 400 something nangenga. Tarakde khatai mone, chinga 30,000 ong·ade to, chinga celebrate ka·gen. Oh, brother. Oh, bill baita ong·a? Mamung gita bung, bill mai numa. Oh. Longan cha·anirangde nama? Motamuti indiba 3000 ong·a, maba. Alamla, 3000 baita ong·a. Ian ong·a, bini birthday-ni, dakemnade da·ode iang fly gnok. Chinga iano cha·ani cha·emna dakemna da·ode iade part 2-gipasa ong·genok, Turaoni Paikan, Paikan Mendi, Mendi to Songsak Williamnagar. Da·ode aro Tura ipilgenok mo ripeng dakemnade, anga vlog bang·e ka·angna man·jawa, asole GoPro battery bang·jaha aro plus anga iPhone-ni maibako ra·baja mo, indake mount ka·gipako ra·baja dakemnade. Okay, ripengrang dakemna da·ode chinga ia Hungry Restaurant-ni cha·emna iangpilna gita am·engjok ian, this is Shubham. Dakemnade uachi ripengskarang donga, dakemna da·ode ianoni chinga Songsak gita ianggen. Deba kema ka·bone anga video bang·e ka·angna man·janaba dongaha. Asole manede GoPro battery anga bang·jaha. Aro ian anga power bank-ba ra·baja. Power bank ra·bangoba anga cable ra·baja mo charger dakemnade banona man·anga inona ka·angaigenok. Dakemna this is Naras. Dakemnade da·alde iano Hungry Care Restaurant gipao cha·a first time ian. Baita chinga sakgittam, baita sakbonga cha·a chinga iano sakbonga napa. Bill-an baita ong·joksai. 3000 batangpilaha bill-an. Cha·pre tatjok iano. Cha·jokode suk ong·isa cha·nanga mo ripengrang. Dakemnade uasan dakemna da·alde anga Mendionaba i·bajok. Na·song mijade Mendi chibakba i·babo, Mendi chibakba i·babo inatengeba mo. Da·ode sawa sawa Mendini na·simang comment ka·e aganatbo. Ma·sina sikenga je. अभी हम लोग वापस जा रहा है मेंडी to Songsak, Songsak to Williamnagar, Williamnagar to Tura. अरे यार, 5 घंटा, 6 घंटा में हम लोग इतना ट्रैवल करता है बे। So, जो भी हो। Dakemnade uan Mendi Bazar, na·song saobarang Mendiko nikokgijakbade ian Mendi Bazar. Dakemnade sawa sawa Mendini na·simang comment ka·e aganatbo ma·sina sikenga. Chinga bike ge·bri de uan mikkangchi maibaba donga ua, train station donga mo uachi. Mendiode angade da·alan vlog first time ong·a Mendiode, Mendio vlog ka·a dongkuja anga ripengrang mo. Da·ode cha·ani cha·emna chinga joljol iangaigenok. Anga agre betbet dangjoa na·songna short short mesokangaigen aro memory-ba full ong·na am·engaha. GoPro-ni memory mo. Dakemnade hai neng·ta alamala na·song cinematic-ko check ka·angchengaibo. की सोऊं मैं बाहों में बस तेरी। जब बारिशें बरसती हैं, पागल जैसे थिरकती है। Okay, ripengrang, da·ode chinga ua Songsakona re·sotgipa ramako ibaengaha. Ua indiba angade ua songkode ma·sija, indiba Mendi area man·anisan ma·sia. Uan mikkango Anukul. Rama namkalja uade ripengrang, dakemnade, rama namkaljamo dakemnade ka·sinsin inanggen aroba ua bike-de off-road bike ong·jajokona maibanisa ua ripengskani bike-kosa chinga exchange ka·e salenga. Dakemnade na·simang ia songni bimingko ma·sia ong·ode angna comment ka·e aganpabo ripengrangmo. Oh, biade Anukulde da·alde ekdom suk suk salenga manide. Off-road bike mo, off-road bike-de indake rama namgijaoba smooth ong·pile re·na man·e jokona. So anyway, dakemnade na·songni ka·sae dakchakanichi anga 30,000 subscribe-ko man·amengaha. Ia video-ko shoot ka·mitingode baitaba 29,512 batangpilaha. Aro da·o refresh ka·atangode bataignokma minute prakon baringa jokona ripengrang. Dakemnade uasan da·ode baitaba 400 baitabasan nangaengjok. Aro ia video-ko upload ka·manide haida 30,000 subscribe gapnaba donga ripengrang. Dakemnade ian agre·betbet amgija an·ching ramarango solsot niaina aro tango Songsakrangchi grongainamo. Songsak sokna gita bang·jaengaha, baitaba kilometer-rang dongkuenga, da·ode uacha East Garo Hills-osa napajokmo ripengrang. Dakemnade da·o Songsak sokjoko mesokataina. Manede anga GoPro battery bang·jaha ripengrangmo. Uan mikkango angni ripengskarang ienga, dakemnade uade maiba ona Songsakona naponggipa rama. Da·ode uan Songsak sokna gita baitaba da·o kilometer 15ma 16rangni gita dongkuane ripengrang. Dakemde uan da·osa, da·o chinga asole ka·sisini ibaenga, ramarang namjamo. Da·ode gimikan bike change ka·e saltokenga, ua mosa tamtamba uan Narasni bike-ko salenga. Anga tamtamni bike-ko salenga. Angni bike-ko Naras salskaenga, Subamde bia bini bike-ko salenga. Salja. Deba ua songkode ma·sijane ripengrang, angade maia songan ong·enggenmo. Dakemnade Songsakchi grongaina na·songkoba. Ripengrang, da·ode chinga ia Songsak junction-ona sokbaha, dakemnade uade uan Rongjeng iangba, oi. Uade uan Rongjeng iangba, da·ode chinga iako Songsakona ianggen, Songsak, Williamnagar. Dakemnade uan sokbatoka chinga. Bachi hagai? Oh, da·ode hagaiko niktiksmaia ride ka·rikgitan. Dakemnade uan Rongjeng. Da·ode iade Rongjeng ianggipa, dakemnade uan chinga ia chini Mendi chini ba. Dakemnade ua Songsak, dakemnade uachi grongagnokmo da·o. Ia gita ianggen chinga ripengrang. Da·alni ride-de ian an·sengaha. Kia. Ripengrang, dakemnade iano dikdiksa rest ka·namo. Go. Okay, ripengrang, da·ode chinga ua Songsak bari ba·engaha, Songsak bari ba·engjok, dakemnade uan da·ode chinga Turachina re·pilengaha ripengrang, da·ode Williamnagar junction-ona sokbaja chinga. Slow slow iangemo, ka·sine ka·sine uan mikkango Subam donga. Aro ki·sangchi ripengskarang, dakemnade uan motorbike-ba dongana bisong uachi banoba cha ringengani angatenga. Dakemnade banoba neng·taksona nimna chinga re·basoehamo ripengrang. Da·o bisongko uano banobarang sengsonaba donga chinga, video-rang, reels-rang tarisonaba dongamo. Reels-ko nina skang ong·ode Instagram-chi iangna follow ka·bo, Instagram-ni ID-de uan The ML Rider daken dona ripengrang. Au, turning ga·suamo, dakemnade slow inanggen ka·sine. Sakgipinni bike-ode risk donga. Aro fairing bike ong·osa cornering-rang ka·nade ga·subatamo. Aro ramaba indakpile anga iakode memory man·ja, ia chibakde iba komia. Right ka·bo, Williamnagar-onasan re·barongaimo ripengrang. Subamni da·osa sala suk ong·gen, da·siode ia Mendioni Songsak re·bagipa ramade namjajokona. Uachide bede ka·sinsin re·bana nangaro. Biasan ong·ja angaban, deba angni bike-ko salbagipa Anukul tamtam biasa ekdom saisai ibajok. Smooth dongpilemina, off-road. This is Songsak. Dakemnade banoba tongsarango neng·takna ripengrang, GoPro battery low ong·changnaba dongjokne, off ong·changnaba donga, asolde da·sio salgimik ka·engaha. Assamchiba ka·bajok, Mendi, Resu, jengjal gimikchin ka·angahamo record ka·aha. Dakemnade uade bang·jajok battery, dakemnade low ong·changa ong·ode anga bon·atnarang mandiknaba donga, na·song mais dakaibo ripengrang. Dakemnade uachi tong·sichi grongainamo ripengrang. Go. Ripengrang, dakemna da·ode chinga uanone neng·takemna iangpilengaha, walaijok. Asolde chingara maiba Assam gitasa guribajokona. Dakemnade uan Subam. Dakemde walengaha. Uara mai bimingchim bro? Ha? Biming mai mingachim channel-ni? Channel-ni? Zeroid Vlogger. Zeroid Vlogger dakemnade walemna kema ka·emjok ripengrang. And dakemna ian this is our sir Tamtam. And motoba tiangjok mikkangchi. Dakemnade ia mikkang ode Galsang mo. Galsang also have YouTube channel. You can find him. Dakemde video mo ian aigenok chinga mo asole bang·anigimin dakemnade chinga video-ko ianon bon·atna chanchiengjok. Dakemnade next video-o grong aigenok, da·alnade ian ong aigenok mo ripengrang, dakemnade see you in the next video. Bye bye. जब बारिशें बरसती हैं, पागल जैसे थिरकती है, तुम जैसी हो बस वैसी ही।